tou bann gran dimoun, bann fans Lotover, bien kontan retrouv zot zordi pou tiraz Lotover. Bonswar. Zordi 14 mars, eski Lotover so set nimero kapav fer zot vinn milioner? Big Win pou peye bankersek, parski minimum se 1 milion roupi ki peye rekta rekta. Bon, bann ofisie GRA, Police des Jeux ek bann ofisie Lototech finn pare, top depar, nou ale. Lotover se sel lotri ki garanti peye sak vandredi ek mardi. Ou kapav refer oubien mem ou kapav re-refer. Premie boul tiraz zordi vandredi 14 mars pou monte dan enn ti mama, li pre pou sorti, bann boul pe melanze bien mem dan masinn, nou pou dekouver li ansam. Medam e mesie, premie boul, se nimero 23. Pa zis dan Moris, me osi dan Rodrig, Lotover fer leker dimoun kontan sak semenn. Mardi dernie, finn ena wit gagnan ki finn partaz Big Win Lotover. Deziem boul koste, nimero 26. Wit fami finn gagn plis ki 144 000 roupi sakenn. Siper zoli, enn sel kou ou refer. Trwaziem boul deor, ala li vini. Zisteman, trwaziem boul, nimero 3. Enn kamarad detayan dir mwa, li trouv 7 partou sa semenn la. Ha! Kapav pou ena set bon nimero lor so tiket, ki kone. Tansion, katriem boul, li koste, li roule, nimero 8. Ekoute, Lotover, se enn zwe de lasans. E ninport kan, lasans kapav pou ou. Wi, ekout bien, lasans kapav pou ou. Sinkiem boul, nimero 7. Pou pa rat ou sans, sirtou kan ou azanda ranpli, fini zwe tiraz miltip, ziska sis tiraz an avans, ou kapav fini zwe ek ou dormi trankil. Siziem boul, nimero 28. Pou sa lane la, Lotover fini pey plis ki 46 milion roupi a so bann zwer, silvouple. Setiem boul monte, nou get ansam, get li bien, nimero 19. Ou ena set bon nimero tiraz devan ou lor lekran. Rezilta tiraz vandredi 14 mars an ord asandan: nimero 3, nimero 7, nimero 8, nimero 19, nimero 23, nimero 26 e nimero 28. Lotover so Big Win peye bankersek pe fer ankor 22 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 60 169 roupi. Lotover fasil, avek zis set nimero lor 28, nou fer zot refer net. Prosin randevou Lotover pou mardi 18 mars, touzour avek Big Win garanti peye. Ciao, ciao, bonswar. Lotover, nou refer.